хилчахь, вистхила а хала ду. ХӀокху чолхечу хьолахь, хӀокху халкъана бӀаьрхьажа а хала ду. Шуьга вистхила а хала ду таханлерчу дийнахь. Хала ду, хӀунда аьлча дуьхьал кхо шо ду вай иштта лаьтташ долу. ХӀокху кхаа шарахь диканна дакъа гина вац кхуза лаьтташ верг цхьа дакъа. ХӀокху доьалгӀачу шарахь. Вай пачхьалкх хилла яьлла хиъна, и когашка дӀахӀоьттина яьлла хиъна, бӀаьрзбелла арабевллачу нах ца кхета со, шу ца кхета царах. Делахь хӀун адамаш ду техьа уьш? ХӀун лоьху техьа цара? Сен арабаьхна техьа уьш? И царна гуш йолу дуьхьал цхьацца хӀуманаш ца гуш вай ма дацара. И коьртаниг коьртоцург къасто корта бац техьа церан? Олий, нагахь ийзар волу, цец волу. Со сайн накъост Хусайнов Халид, ши-кхо де ду Москвара цӀа веана, Государственный Думехь вовшахкхетар а хилла, церан депутаташца къамел а хилла. Цигахь со гуттар а цецваьккхина цхьа хӀума ду. И нах ца беша цара. Шайн пачхьалкх лини дӀакхоьхьуш болчу наха хьадуьйцург со цецваьккхинера. Белара уьш царах. Цара хьадуьйцучух ца башара уьш. ХӀун тӀаьхье ю техьа цара шайна юьтуш ерг? Уьш царах бешаш ца хилча, къоман безам царах баьллера. Уьш эшна дукха хан яра. Уьш цара проиграть дина дукха хан ю, изарах ца кхетта уьш. ХӀетте а цхьана хӀумане сацийша, селхана Ӏийна долу тӀе, Дала гечдойла царна массарна а, дехьар а, сехьар а, ас къаьста а ца бо. Массарна а Дала гечдойла, Мохьмад умматах волчарна массарна а. Мел хан ю вай кхуза лаьтташ долу? Суна-м доьалгӀа шо ду аьлла хета. Диъ шо хьалха иштта дӀахӀоьттина лаьтташ дара хӀара къам. Суна адамаш хьалха вистхилла иштта, со Ӏемина а вац, воьлла а вац. ХӀетте а дуьхьал цхьа дуй Ӏа ца велла, и со шуна иштта вистхила аьлла ду. Шеко йоцуш цхьа хӀума ду шуна. Шеко йоцуш цхьа кепара шеко хила мегар дац шуна. Вай пачхьалкх хилла яьлла хилар билгалонаш ю шуна хӀинца доьдуш дерг. ХӀинццалц и ца хилийта гӀерташ дерг дара, хӀинца и хилла яьлла дера еш долу дуьхьалонаш ю шуна хӀинца еш ерш. Вай пачхьалкх хилла яьлла хилар дуьнен тӀехь, и дӀадахар ду шуна, и цхьаболчаьрга ца лалуш дерг. И ца хилийта шайга хьаделла долу ахчанаш. Дисна шайна дисар дацара те арабай, кхин дегайовхо а яц шуна церан. Ӏедал шайн кара догӀур ду аьлла, дегайовхо йолуш арабевр бац шуна уьш. ХӀара хилла хилар тешалла ду шуна хӀинца цара йолуш дерг. Дала эзар шерашкахь яхйойла вай пачхьалкх. Дала сий дойла шу. Дала шу кхуза хьоьгуш долу къа шун тӀаьхьашна а беркате долуш, шуна шайна беркате долуш, шуна карадойла иза диканца. Амин. Ай, баркалла, Делан элча. Цара хиндерг-м шайн ахча, хьаэцна ахча. Цунах догӀу ца диш ца бовлуш, шаьш лело гоций, да шайна а дера, хӀара хьама. Шаьш лелорг дош доций, вукхарна. Цара хиндерг тӀаьхьарена хӀокхахь боцуш, даха боцуш хир ду. Шаьш лекха ора, шаьш оьккху олу, шаьш чу лелхина хӀинца бан боху. ХӀинца латта хьаькхчарна бойла уьш. И латта хьокхур ду вай царна, ора лела бойла уьш. Эццахь буьсур бу уьш. Иштта боху. ХӀинца дош ло вай цецна хьуна. Делера салам-маршалла хуьлда тӀаккха массо вежаршна а, йижаршна а, оцу тӀехь массара а аьлла, массара а диканиг а аьлла, цхьа хӀума ду, беллачарна Дала гечдойла. Церан йиша-вешина Дала собар лойла иманца. ХӀинца цара детташ долу ка ша доттагӀа охьайоьжча хьакхо, шайн чу са долуш дац, ша гонах керлачу хенахь маӀаш деш бух йогӀу лер олуш. И тӀаьхьара ка маӀаш ю цара етташ. Шалхонца долчу паччахь хӀоьттина яьлла, хӀинца чӀагӀйина дӀаяхьар вовшах ду. Вай юкъа цхьа а лаьа суна. Тюркский язычный население уьш муьлш ду аьлча, гӀуллакхий, нохчий, мискатинцаш а. Какого у вас возраста, я хотел узнать, тюркские язычники? Турки-мискитинцы, карашанцы, которые проживают в Чечне, кумыки, ногайцы, где ваша солидарность? Мы ж дышим одним воздухом. Мы живём с ними. Появитесь, что вам сделать, что случилось? Вай, хӀокху тӀехь ас хьакхайкхийр воцург хьала а ца волуш,